nuɣal la principale information, gar llant snat les informations principales i d-yeffɣen ass-akini. Surfet-iyi, d ṛṛḥil n Arezqi, donc Arezqi, amek i s-qqaren, surfet-iyi, Arezqi Buxlif, préparateur physique n la JSK, ad iruḥ, ad t-irumplasi normalement d yiwen d atunsi, qqaren-as Muḥemmed Nefki Weslati, ara yestenyin d la JSK aseggas, ɣef teɣzi n useggas, ad yuɣal d netta i d préparateur physique, ad d-yaweḍ normalement s lazekka, ass n letnin, le 15 août, akken t-id-tenna la JSK ass-akini. D acu kan, xas ad iruḥ Mass Arezqi Buxlef, la JSK terra-yas tajmilt di yiwet twerqet i d-tessufeɣ di la page Facebook la JSK, anda i s-tefka tanemmirt taḥmayant i leqdic i yexdem di la JSK. Donc, voilà, oui, préparateur physique ara d-yuɣalen, normalement, yessen-it José Riga, usleɣmay n la JSK, donc yessen-it asmi iqeddec di Club Africain. Donc, voilà d acu i d-yeffɣen ass-akini ɣef temsalt-akini. Donc, le côté technique, Mass Arezqi Buxlef ad iruḥ di la JSK, dayen iruḥ, ad t-irumplasi yiwen utunsi, Muḥemmed Refki Uslati, ɣef teɣzi useggas, umbeɛd yezmer ad yeqqim, yezmer ad iruḥ. Akka d-tettwalim dakini, ɛla kulli ḥal, d ttṣawer, amezwaru d Arezqi Buxlif, voilà, donc d netta ara yuɣalen, d netta ara iruḥen, ad yuɣal, ulac la photo, d-nufa ara la photo n Muḥemmed Refki Uslati. D acu, ar tama-ines, d amɛiwen n José Riga, d amɛiwen-ines ara d-iruḥen diɣenni, txebber-d la JSK ass-akini belli Muɛalla, normalement, akken s-qqaren, ẓriɣ anda tewweḍ, anda i terra twerqet-nni i d-heggaɣ, heggaɣ-d tawerqet bac, bien sûr, iɛedda déjà di la JSK, donc, voilà, d netta ara yuɣalen d amɛiwen di José Riga, di la barre technique, donc entraîneur adjoint la JSK. Voilà d acu i d ajdid i d-yeffɣen ass-akini ɣef le côté technique. Ad iniɣ kan diɣenni belli José Riga azekka ara d-yuɣal di la Belgique, c'est un Belge, tamurt n les frites. Donc ad d-yuɣal azekka, ncallah, anda ad ibedd ɣer leqdic n terbaɛt n la JSK, ad nwali d acu ara d-yeffɣen ar zdat. Aṭas les joueurs i d-recruti la JSK, 11 les joueurs, déjà trecruti-d asmi d-yewweḍ Yazid Yarican, recruti-d diɣenni azal n tmanya les joueurs. Dɣa ma tebɣam ad d-smektiɣ kan d acu les joueurs i d-recruti, surfet-iyi, ma zemreɣ ad d-smektiɣ anwi d ismawen n yemyuraren i d-iruḥen, donc, mercato ilindi akked win useggas akini. Win useggas akini, donc, d acu i d-yewwi ass-akini, aseggas akini, Yazid Yarican, yewwi-d lmezwir, yewwi-d Senhaǧi akked Rayan, Senhaǧi Rayan akked Nasri Kayes, yewwi-ten-id di CSC, yerna-d Sanogo di Burkina Faso, yewwi-d Ɛlili Mustafa di Cclef, yewwi-d Ben Yusef Lyas di Tunes, yetturar dinna yiwet terbaɛt, yeqqel-d ar dakini, yella iɛedda di la JSK. Donc, tessnem-t, yernu aṭas n wid i t-iḥemmlen. Uld Ḥemmu Nufel, wwin-t-id di Relizane, d yiwen n umyurar ifazen normalement. Gennina Yasin, wwin-t-id di Muludya Wehran. Cerrayṭiya Ṣabri, wwin-t-id di CRB. Zerdum Redwan, wwin-t-id di Club Africain, dihna di Tunes. Akken diɣenni, ad d-nini kan Uqasi, yella diɣenni, voilà, Muḥemmed Gemrud, ɣelṭeɣ dihna waqila, Muḥemmed Gemrud akked Yasin Ṣalḥi wwin-ten-id i CSC, ma d Senhaji Rayan akked Naṣri Kayes wwin-ten-id di Lɣerba, surfet-iyi ma ɣelṭeɣ, ur ẓriɣ ara amek i t-id, axaṭer fasiɣ dihna un texte ur yi-d-iban ara mliḥ. Voilà d acu i d-irukulti aseggas-akini, i d-irukulti la direction n la JSK aseggas-akini. Trukulti-d ilindi asmi d-tewweḍ lweqt ideg aṭas n yimyuraren i iruḥen, i yettaxren la JSK, asmi tbeddel la direction. Irukulti-d Dux Ɛezdin, Zakaria Menṣuri, Bumecra Muḥemmed Riḍa, Ṭaleḥ Fateḥ, Yakuba Dumbia, Usama Geṭṭal akked Ben Saḥa Bilal, ma ɣliṭeɣ ara, ẓriɣ ara. Voilà. Donc, d wikini i d-irukriti aseggas-akini, ilindi, lweqt-agi dɣa, uqbel ad tebdu tilɣuɣa, irukriti-d imyuraren-akini. Donc, tbeddel pratiquement terbaɛt n la JSK, am wakken imyuraren akk i t-id-yeǧǧa Crif Mellal, wa iruḥ, wa dayen ifuk, beddlen imekwan. Donc, am wakken ur ẓriɣ ara ma yella c'est une façon, axaṭer akken teẓram, ticki ara terbeḥ JSK, ad ak-inin d la direction iɛeddan i d-yewwin imyuraren akken i s-terbeḥ. Ticki texṣer, qqaren-asen, donc, qqaren-asen d kunwi i d-yewwin imyuraren akkin, ur ǧhiden ara, d wid i d-tewwi la direction iɛeddan i d lɛali. Donc, icebba-yi-d Rebbi, ayakini ḥulfan-as mliḥ di la direction akini tajdiṭ n la JSK, xas tura aseggas mačči d tajdiṭ, mais meḥsub ticki akkenni, chaque fois llant kra n les pages ḥemmlent ad rwint, ttawin-d tiyita, umbeɛd ttxelliṣen s kra n les joueurs, ahat yebɣan ad qqimen i la JSK, bɣan ad kemmlen, bɣan. Tura, voilà, à force, à force, am wakken sɛan cciɛa, tewwi-t-id l'ancienne direction. Donc la nouvelle direction tebɣa ad tbeddel, imahat, qqareɣ-t-id, c'est une lecture personnelle, am wakken bɣan ad beddlen imyuraren bac akken ma rebḥen d nutni i t-id-yewwin, ma xesren d nutni i ten-id-yewwin. Voilà, donc, ma d wid iruḥen akkit di la JSK, ẓriɣ ara ma zemreɣ, normalement sɛiɣ la liste-nsen dakini, wid iruḥen, voilà, ad d-nawi kan, voilà, iruḥ Kerrum, iruḥ Ilihum, iruḥ Ben Sayaḥ, iruḥ Xelfawi, Cennan, Cixi, melmi iruḥ, Neccaṭ, Harun, Ɣanem, Ben Ɛebdi, voilà, Ben Celluc, icebba-yi-d Rebbi Ben Celluc iruḥ, Ɛǧuṭ akked Ɛerfi, icebba-yi-d Rebbi ruḥen akk imyuraren akini i yellan di l'équipe n yilindi. Donc, voilà d acu i nezmer ad t-id-nini ɣef temsalt-akini. Qqimet-d yid-neɣ ad d-nawi isallen nniḍen. Tanemmirt.